Hai semua, jadi hari ini kita akan sambung dengan perbincangan soalan nombor 14 dan kita still discuss on SPM Trial Negeri Pahang tahun 2020 Math Paper 1. Jadi kita akan go through on the question first. Jadi daripada soalan ni, okay, table 1, this table 1 is a cumulative frequency, okay, marks for 30 students in a mathematics test lah. Jadi Encik Hanif, the subject teacher, intends to give a reward to the top 15 students. Okay, those students who achieve the minimum mark in the top 15 placing will be considered to receive the reward. Eric obtains 24 marks. Okay, does Eric qualify to be considered to receive the reward? Give your reasons. Jadi basically apa yang kita boleh simplifikan daripada soalan ni ialah, okay, jadi bila mana kita nampak perkataan cumulative frequency, selalunya simbol yang kita akan guna is actually capital F lah. Okay, capital F referring to cumulative frequency, maksudnya frekuensi, individual frekuensi kita tambah. And also daripada this maklumat, this information kita boleh wakilkan sebagai N besar, merujuk pada number of sample. Kita ada 30 sampel ataupun 30 student lah. And daripada data ni kita tahu data kita actually referring to group data. Okay, kenapa group data? Sebab dia data yang mempunyai range dia lah. Okay, dan number of student di sini merujuk kepada cumulative cumulative number lah, cumulative frequency. Sebab itulah in the end kita akan dapat yang ni actually sama dengan kita punya number of sample. Okay. Jadi secara ringkasnya apa yang soalan minta, dia tanya kita sama ada Eric ni layak ke dapat reward daripada Encik Hanif ni. Jadi kita akan tentukanlah sama ada Eric ni boleh dapat ganjaran ataupun tidak. Okay. Jadi sebelum kita start, just a quick recap lah ya. Jadi untuk soalan ni formula yang kita akan guna adalah formula inilah sebenarnya. Ini adalah formula yang available in your exam sheets. Okay, so boleh refer to page 3 kalau kita refer to page 3. Okay, this is page 4. Okay, page 3 ni, okay, cari statistics. Okay, nombor 5. So apa yang soalan ni basically referring to secara ringkasnya ya untuk ini. Jadi ini referring to median lah. Okay, sorry, ini referring to median. Okay, yang ni referring to lower boundary. Okay, N ni sama, merujuk pada number of sample. Okay, F ni merujuk pada cumulative frequency macam tadi, cumulative frequency, tapi cumulative frequency for previous group lah, for previous group. Dan FM ni merujuk kepada frequency, okay, frequency for current group. Okay, frekuensi F kecil dengan F besar beza ya. F besar merujuk pada cumulative, F kecil merujuk pada individual frekuensi. Manakala C ni pula merujuk kepada size of that class lah. Ada berapa size, ada berapa dalam group tu ada berapa nombor. Okay, jadi itu merujuk pada this formula secara ringkas. Tapi if you guys want for me to explain in more details secara logik macam ni kita nak ingat this formula, bukan ingat lah, basically macam ni kita nak faham this formula and relate in our life, you guys, I think I plan to buat another video lah, or else video ni akan jadi quite long and akan jadi boring juga sebenarnya. Okay, jadi tak apa, kita go through to the question dulu. Okay, jadi soalan 14. Okay, jadi soalan 14 ni first of all kita sekarang tengah berbicara berkenaan dengan group data ya. Okay, okay, group data ni dia punya kelemahan sedikit, dia ada kelemahan sedikit lah. Dia punya weakness is kita tak tahu exact value dia berapa.
Okay, exact value dia berapa. Contoh macam kes ni, kita tak tahu pun exact value, exact markah, maksudnya markah sebenar student tu. Contoh untuk kes yang pertama, kita tak tahu pun 5 student ni dapat markah yang berapa, tapi yang kita tahu dia kurang daripada 10. Jadi itu antara kelemahan dia lah. Kenapa saya bincang pasal kelemahan ni, sebab nanti kita akan try to estimate a few amount based on the formula. Jadi kita akan try to, jadi memandangkan kita ada kelemahan ini, kita akan kita akan estimate. In the end kita akan estimate lah. Itu yang pertama. Okay, kita akan guna estimation. Okay, yang kedua saya nak explain dekat sini macam mana kita tahu this one is cumulative frequency. So basically based on soalan lah, soalan dah highlight this is a cumulative frequency distribution. Tapi kalau soalan tak bagi tahu, macam mana kita nak tahu this one is cumulative frequency? Sekarang kita nak tahu macam mana kita boleh tahu yang soalan ni actually berkenaan dengan cumulative frequency. Data ni cumulative frequency distribution. So basically apa yang kita boleh buat, kita try to illustrate lah daripada data ni dalam bentuk number line. Jadi contohnya saya ada satu garis lurus ya, number line. Jadi contoh, okay, bayangkan saya ada satu garis lurus, okay, lurus, saya ambil lurus. Jadi bayangkan ini adalah berdasarkan maklumat ni ya. Berdasarkan maklumat ni kita try to illustrate. Jadi ini akan start dengan kosong, kita ada 10 di sini sampai 50 lah. So 20, 30, 40, 50. Jadi daripada data yang diberi, kita boleh illustrate macam ni lah. Untuk student yang dapat markah bawah 10 ada 5 student. Okay. Manakala untuk yang markah bawah 20, in which termasuk bawah 10 lah kan, ada 9 student and so on lah. 30, bawah daripada 30 ada 21 student. Dan sampai sini lah. Yang lain saya rasa boleh kot kita sambung je. Jadi ada untuk 40 ni ada 28 student. Jadi berdasarkan gambar raja kita sebenarnya, kita boleh dapat tahu yang ini actually merujuk kepada cumulative ya sebenarnya. Cumulative ataupun F besar lah, cumulative frequency. Sebabnya 20 ni, 9 ni merujuk kepada misalnya ini group A, ini group B. 9 ni merujuk kepada berapa banyak number of student di group A tambah dengan number of student di group B. Jadi that's how kita tahu di cumulative lah. Jadi basically untuk group B sahaja, iaitu between 10 to 20, okay, between here to here, kita cuma ada sebanyak 4 student je, sebab 5 campur 4 akan jadi 9. Okay, itu secara ringkas macam mana kita nak tahu this one referring to cumulative frequency distribution. Okay, sekarang kita akan try to simplifykan this table sebenarnya. Sebabnya kita kalau belajar pasal group data, kita sebenarnya jarang nampak this kind of data lah. Maksudnya data dia inclusive of the previous group. Okay, jadi selalunya apa yang kita akan buat, kita akan splitkan lah. Jadi for the first case akan jadi 0, 10. Lepas tu akan jadi maybe 11, 20. Tapi kita akan tengok macam mana lah apa yang kita boleh buat. Jadi for the first thing is, okay, kita akan try dulu lukis table dia. Okay, bayangkan ini adalah table dia. Okay, table dia macam senyap semula. Okay, okay, better. Jadi for the first one is saya akan groupkan je lah. Okay, untuk kita mudah faham. Okay, jadi basically saya akan just groupkan A, B, C, D, E sebab kita ada 5. Jadi A, okay, kita ada B, kita ada C dan kita bukan dan dah, kita ada E lah sebab ada 5. A, B, C, D, E. Okay, jadi untuk itu apa yang kita kena buat is actually kita akan tulis balik dia punya marks based on apa yang kita pernah nampak. Maksudnya kita tak nak dalam bentuk yang dia inclusive of previous group. Jadi for the first case akan jadi 0 sampai 10. Okay, betul tak?
Jawapan dia salah ya, bukan 0 hingga 10. Sebab kalau tengok kat sini, simbol ni, okay, this symbol is actually referring to uh, less than. Okay, bukan less than tak sama dengan less or equal to. Okay, simbol dia lain. Jadi maksudnya kalau less than, dia tak termasuk 10. Jadi dia sepatutnya akan jadi berapa? Dia 0 sehingga uh, dia sepatutnya 0 sehingga 9. Sebab 10 tak termasuk simbol ni. Okay, jadi kena be careful lah. This next thing is bila 9 akan start dengan 10 lah. Okay, 10 sehingga 19. Okay, and so on lah, kita boleh proceed. Jadi ini akan jadi 20 sampai 29, 30 sampai 39, 40 sampai 49. Just be careful lah sebab 10 ni tak termasuk. Okay, itu adalah marks. Okay, seterusnya kita akan sekejap macam buruk je. Seterusnya kita akan tengok dia punya frekuensi pula. Okay, based on data tu kita ada frekuensi. Jadi saya guna warna lain pula contohnya. Jadi frekuensi kumulatif ni kita ada. Okay, frekuensi kumulatif yang kita tulis dengan huruf besar. Okay. Okay, jadi kumulatif frekuensi kita ada 5 dekat sini. Kita ada 9, kita ada 21, kita ada 28, kita ada 30. Okay, itu adalah kumulatif frekuensi. Dan daripada kumulatif frekuensi kita boleh cari frekuensi ataupun individual frekuensi lah. Okay, maksudnya untuk setiap group ni sebenarnya ada berapa student je. Macam tu. Okay, itu maksud F kecil lah. Okay, jadi F kecil ni since tak ada previous group daripada A, so 5 akan jadi 5 lah. 9 tolak 5 akan jadi 4. 21 tolak 9 akan jadi 12. 28 tolak 21 akan jadi 7. 30 tolak 28 akan jadi 2 lah. Okey, jadi itulah saya rasa ni tak ada masalah sangat, semua faham kot kumulatif dengan individual frekuensi. Jadi seterusnya okey, ini apa yang kita dapat daripada this table. Kita dah dapat macam ni. Kita dah simplifikan based on apa yang kita boleh faham lah. Jadi untuk jawab soalan, okey, ada beberapa step yang kita kena buat lah. Okey, first of all, okay, kita nak tahu sama ada Eric ni boleh dapat dia punya reward ke tak. So kalau Eric nak dapat ganjaran, dia mesti at least ranking yang ke-15, betul tak? Kalau below than that, below than markah yang ke-15, dia tak dapat lah. Okay, kalau lebih ataupun sama dengan ranking ke-15, then dia akan dapat ganjaran lah daripada Encik Hanif. Okay, jadi first step kita sebenarnya, apa yang kita kena buat is actually kita kena determine, okay, mestilah kita tanya kan, markah yang ke-15 ni berapa? Betul tak? Markah ke-15 ni berapa? Itu yang kita macam kita kena tanya diri kita lah, berapa markah ke-15. Jadi untuk tahu markah ke-15, okay, first of all kita kena cari dulu group mana yang ada top 15. Group mana yang ada top 15. Itu yang kita kena identify dululah sebab ni group data kan. Jadi kita kena identify group mana dulu. Lepas tu, lepas kita dah identify which group, apa yang kita kena buat is actually kita kena estimate. Okay, kita kena estimate markah ke 15 marks. Okay, markah ke-15 tu berapa. Okay, kenapa kita estimate, kenapa tak cari betul-betul markah dia berapa? Sebab macam yang saya dah explain tadi, group data, okay, group data dia punya weakness is kita tak tahu exact value dia berapa. Maksudnya student dalam that group dapat berapa. That's why it is important to estimate lah sebenarnya. Okay, jadi itu adalah first step. Second step, lepas kita dah cari markah ke berapa, then only kita akan justify lah. Justify, verify and justify lah sama ada Eric boleh, Eric is eligible. Okay, sama ada Eric layak ke for the reward lah. Okay, eligible for reward. So macam ni kita nak tahu Eric eligible ke tak. Kita tahu markah Eric is 24 kan. Jadi markah Eric adalah 24.
Okay, Eric punya markah is 24 je. So basically kita just kena determine lah sama ada markah Eric ni is greater, is lagi besar daripada top 15 ataupun is lower daripada top 15. Okay, so bila dia greater than top 15, maksudnya Eric ni berada dalam top 15 lah. Kan, sebab dia is greater or equal lah basically. Okay, bila dia greater or equal than top 15, maksudnya dia is eligible for the reward. Kalau tak, kalau dia dapat markah rendah daripada orang ke-15 tu, dia tak layak lah untuk dapat that reward. Jadi itu adalah step yang kita kena buat untuk kita jawab soalan nombor 14 ni lah. Okey, sekarang kita nak pergi kepada the first step lah. Kita nak tahu berapa markah orang ke-15 ni. Jadi untuk tahu markah orang ke-15 ni, okey, kita kena compute kita punya top 15 lah. Dia berada di group yang mana. Itu our first step. Kita kena identify dulu group mana A, B, C, D atau E yang ada that orang ke-15 tu. Jadi untuk itu apa yang saya akan buat, okay, kita tambah lagi satu kolom. Kita tambah lagi satu kolom. Okay, so dekat kolom ni apa yang saya akan buat, saya akan namakan sebagai F besar T. Maksudnya dia frekuensi, dia cumulative frequency. Tapi cumulative frequency ni adalah referring to the top. Maksudnya daripada orang yang dapat highest mark sampailah orang yang dapat lowest mark lah. Sebab basically this group kan, group A ni obviously markah lagi tinggi daripada group A. Okay, jadi that's why I denote it as FT dulu. Okay, nak wakilkan dengan huruf apa pun boleh lah, asalkan kita tahu dia adalah cumulative frequency. Okay, jadi for this one dia akan jadi 2. Jadi 2 tambah 7 akan jadi 9. Okay, 9 campur 12 akan jadi 21. 21 campur 4 akan jadi 25. Dan 25 tambah 5 akan jadi 30. Jadi kita sekarang, okay, sekarang kita dah buat FT ni is sekarang kita nak tentukan di group yang mana kan. Okay, so kita tahu 15 itu berada di group C. Kenapa di group C? Sebabnya kalau sini adalah 0 sampai 2, betul tak? Okay, kalau group E ni maksudnya 0 sampai 2, top 2 lah maksudnya. So D ni maksudnya daripada orang yang ke-3 sampai ke-9, betul tak? C pula orang yang ke-10 sampai ke-21. Okay, jadi that's why 15 tu berada dalam this one, berada dalam group C. Okay, jadi kita dah tentukan group kat mana. So satu step is settle lah sebenarnya. Okay, kita dah settlekan satu step. Okay, settle satu step. Okay, step yang kedua kita kena estimate 15 mark tu. Okay, untuk kita estimate markah yang ke-15, sebabnya kalau kita tentukan group sahaja, kita akan cakap okay, orang top 15 tu berada dalam group 20 sampai 29. Betul. Tapi kalau based on this information sahaja, sebenarnya kita tak tahulah exact value dia berapa kan. So that's why kita kena estimate. Sebab kalau kita berdasarkan this information sahaja, kita akan assume Eric yang dapat markah 24 ni pun boleh jadi top 15. Betul tak? Tapi kalau top 15 tu markah 28 macam mana? 28 lagi besar daripada 24 kan? So itu akan jadi problem lah. That's why kita kena estimate kedudukan yang ke-15 ni berapa lah. Jadi untuk itu apa yang kita akan buat, saya akan copy balik this formula lah. Okay, kita copy balik this formula. Kita akan gunakan di sini. Saya copy paste dulu lah. Okay, sekejap. Okay, kita copy paste dulu. Okay, tapi tadi saya dah mention dah, saya dah highlightkan, kita dah belajar bahawa ini adalah formula untuk median, betul tak? This is referring to median formula. Okay, this is median formula. Kenapa saya kena cari median? Tiba-tiba pula kena cari median kan? Jadi kita kena faham sikit, okay? Berdasarkan soalan sebenarnya, okay, soalan bagi tahu dekat kita adalah dia top 15 ya. Okay, ini penting top 15 out of
30, maksudnya top 15 daripada 30 student. So kalau kita try to buat dalam bentuk pecahan, 15 bahagi 30 is actually sama dengan half. So half ni is actually referring to median lah sebenarnya, betul tak? Dia macam separuh di kiri, separuh di kanan. Okay, half di kiri, half di kanan. So yang tengah-tengah ni adalah median lah basically. That's why kita boleh relate this formula untuk estimatekan kedudukan yang ke-15 tu berapa lah. Mungkin markah yang ke-15. Okay, jadi kita akan guna this formula. So, the first formula is basically kita kena tahu group dia dulu di mana. Okay, dah tak ada masalah. Kita dah tentukan group C adalah group di mana median tu berada. Okay, jadi sekarang kita kena tahu dia punya lower boundary. Okay, dekat table ni kita tak boleh guna this kita tak boleh guna 20 as the lower boundary ya, kita tak boleh guna. Jadi selalunya dalam group data apa yang kita akan buat, kita akan create another column. Okay, kita panggil sebagai lower boundary lah. Okay, lower boundary. Lower boundary. Sekejap, saya tulis lah. Okay, lower boundary. Okay, nampak buku ni. Sekejap. Kita try tulis balik, dia adalah lower. Okay, lower boundary. Okay, lower boundary. So untuk lower boundary ni basically apa yang kita akan buat, basically simple je lah. Untuk lower boundary ni selalunya kita akan yang paling kiri ni kita akan basically just tolak 0.5. Itu je, as simple as that lah sebenarnya. Jadi untuk kes yang pertama 40 ni kita akan tolak 0.5 which akan jadi 39.5. Saya start dengan paling bawah dulu ya. Kenapa nanti saya akan explain kenapa saya start dengan paling bawah. 30 tolak 0.5 akan jadi 29.5. 20 tolak 0.5 akan jadi 19.5. 10 tolak 0.5 akan jadi 9.5. 10 tolak 0.5 negatif 0.5, betul tak? Jadi sebenarnya tak kena, jadi kosong akan jadi kosong juga lower boundary. Okay, jadi itu apa yang saya cuba nak sampaikan lah sebenarnya. Kalau kosong dia punya lower boundary is still 0 lah untuk kes ni. Okay, jadi untuk C kita punya lower boundary adalah this one lah. Okay, lama merah pula. Lower boundary kita adalah 19.5 ni lah. Okay, 19.5 ni. Jadi 19.5 ni kita akan masukkan dekat sini formula dia. Okay, jadi sekarang kita akan jawab soalan. Okay, dari kita akan guna formula ni. Jadi kita tahu tadi lower boundary kita adalah sama dengan 19.5 ya. Okay, kita double check lah. Okay, nampak C kita 19.5. Jadi kita masukkan je 19.5 dekat L ni. Okay, jadi L sama dengan 19.5. Okay, seterusnya adalah 1/2. And kita tahu 30 tadi, masukkan 30 dekat sini. Maksudnya size sample kita ada 30 sebab 30 student. And F besar ni merujuk kepada cumulative frequency, tapi cumulative frequency for previous group. Jadi group for median is C, jadi previous group adalah B lah. And cumulative kita referring to this one, ada 9 student sebelum tu. Jadi tolak 9, okay. Tolak 9 bahagi FM is individual frequency ataupun frequency for the group. Okay, untuk median. Sebab kita tengah fokus on median sekarang, jadi kita punya frequency for median individual kita ada 12. Maksudnya 12 orang ataupun 12 student yang dapat markah between 20 to 29. Okay, ada 15 kan? Double check sekejap. Sorry, 12. So 12 student lah. Okay, mana saya tahu 12 ni lah. F kecil 12. Okay, jadi 12. And C referring to size of the class. Jadi size of the class ni macam ni kita nak kira. So kita tengok kita ada, so dekat sini how do we compute C ya. Kita try tukar colour sekejap. Okay, let's say purple. Okay, C is actually sama dengan your highest marks which is 29. Tolak dengan your lowest marks which is 20. Tapi jangan lupa tambah 1 sebab kita dah buang 1. Jadi akan jadi 10 lah. Okay, 29 tolak 20 jadi 9 tambah 1, 10.
Okey, ataupun kita boleh je kira manually lah guna tangan 20, 21 sampai 29. Okey, boleh kira guna tangan lah sebab saiz dia kecil je. Okey, jadi saiz kelas kita adalah 10. Okey, saiz kelas kita adalah 10. Okey, darab 10. Okey, jadi daripada situ kita just kira lah untuk dapatkan dia punya amount berapa. Jadi ini tak ada apa-apa changes, 11.5. Yang ni akan jadi 15. Okey, 15. Okey, tolak 9 per 12. Okey, darab 10. Jadi this one boleh bahagi kan. Jadi akan jadi 6. This one akan jadi 5 lah. Okay, no changes on this one. Kita maintain kan. Okay, you guys can guna calculator je. Ini just nak tunjuk step by step saja. 15 tolak 9 akan dapat 6. 6 bahagi 6 darab dengan 5 lah. Jadi 6 bahagi 6 akan jadi 1, 1. 19.5, 1 darab 5 akan jadi tambah 5 lah. 19.5 tambah 5 akan jadi 24.5. Maksudnya apa? Maksudnya median kita adalah sama dengan 24.5. Atau dengan erti kata lain, top 15, okay, markah yang ke ranking 15 adalah 24.5. Okay, kita dah jawablah untuk step yang pertama. Untuk step yang kedua, kita kena justify lah Eric ni layak ke tak dapat reward tu. Jadi untuk tahu layak ke tak, kita kena compare markah Eric dengan markah top 15 lah. Jadi markah Eric adalah, okay, ni step yang kedua. Jadi markah Eric berdasarkan soalan adalah 24 ya. 24. Markah top 15 adalah based on this one 24.5. Okey, jadi kita tahu daripada sini sebenarnya markah Eric 24 is less lah than 24.5. Maksudnya Eric ni tak ada dalam top 15 pun. Dia maybe yang ke-16 sebab dia lagi sikit je kan nak dapat 24.5. Jadi dia less than top 15. Jadi in other words, apa yang kita boleh cakap sebenarnya, Eric is buruk infusan sekejap ya. Okay, daripada kita punya justification ni is actually Eric is not eligible. Okay, Eric tak layak pun because kenapa? Because his marks, okay, is lower than 24.5. Sorry, tulisan buruknya. Lagi buruk ke tulisan? Okay, jadi itu kita punya justification untuk jawab soalan nombor 14 ni lah. Okay, dan macam yang saya dah mention tadi, kalau you guys nak on this one, macam mana kita boleh ingat, macam mana kita boleh faham this formula and apply to kita punya soalan and everything, do let me know. I will do it in a separate video. Okay, I think that's all for now. Kita jumpa untuk soalan nombor 15. Okay, thank you.